mi'adopay ha. Ira ko nipafeli no Kawas to mihecin. Ano fafahi kiya. Ano singitik sato fafahi. Ano milaliw kiya fafahi na kiya misomod i loma' namo. Awaay kira mimorepot. O Malataw ato Kafit. Malataw o lotok. O mi'adopay. O miadaay. O no riyar iri. Kafit ha. O foting ko nira. O inanomay. Menmen. Mangalay mala mi'adopay hananay haw. Makilemed ko faloco'. Saan mapadak. Isa, talalotok. Nai awaay a tamdaw tacay sa. Awaay ko katalawan. Ano sidemak iri, ano mamamana sa, cira to ko demak, misakapay. 我跟你讲哦，我昨天做了一个梦，梦到一个不认识的女生主动牵我的手，哎。 Sora kapah kina ngiti, saan i makala kita yo. 真的吗？太棒了，那我们赶快去山上打猎吧。 好，micopiyan kako haw, tala kako haw. 好。 小弟还要很久吗？ Aka kakala. Naon han ta, tangasa to asa ni ha. 哦。 Oy, kamo itini ci Seraay, anak kamo ha. Anini, katayni kami a mitek a tatosa a malofaki. Cimacima ka saan. Haw. Ano ira aca kora acosay. Wani, wani kan, ako. Haw, ini ko nipaini niyam tamowan. Caay kapawan kami. Haw. Kamo irini to ci Toponay. Nanomay han kamo. Ini ko namo, macaday to aca a tatosa. Haw, ini ko namo. Haw, mahaen to. Haenen to ko nipalamed tami tatosa. Ano ira i hiro aca ko yo, papakaran nami, teterong no niyam ko koni kora acosay sa kako. Haw, kita bokil kami tamowan. Kamo saway sa kako. Karo, ini si Omahay, haw. Cima aca, faki, bay, haw. Ini ko namo. Ci Seraay, haw. Ci Omahay itini. Kabokil kami tamowan. Ira koya, palemeden kami malowama. Haw, malofaki. Kako. Haw. To, haw. Kani namo, haw. Kanaw ita, haw. Ta, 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 ta. Haw. Haw. Ta, namo itiniay to. Ta, namo itiniay, haw. Namo itiniay. Ta. Namo itiniay, haw. Ito. Haenen to ko nipaini tami tatosa. Haw, malofaki sa kako. Ta. Kanaw ita. Ta. 阿公，为什么我们要打猎？ Ano mato'asay na aya, aroroden to ita. Kapiyan. Ngaliw ako a 'adopay. Ora. Tora. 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 Tora, nitira kiso. Laliw sa kiso, ano tomen. Maan sato, tato. 我刚刚看到帽里的女生，但是她突然不见了，然后我找你也找不到。 Ano ira sa ko maan a demak, palitay to kako, aka pasowal sa tara. Haw. 哇，阿公，这是我们的陷阱吗？ 对。Pateli ako na lita makala da. Ala. Faki，这是我最爱吃的煮鸡耶。 Hatini, wawa hanay kini a pa'orin ta sani. Wawa hanay kini a pa'orin kini. Mi'adop kako na ya ha. Mahakolong kiso ato cabay. Nika miliyas kako. Sa pakat pato lalan ta. Maanay hakiya. Ay, capibetik kako kiya isa. Saliwliw, o sa tiya. Isa ano makamahan ko nipiya sa i lotok ha. Aro han, hoko han, aka saliwliw, kapiyaraw. Sa ni kapah to. To, matengay han, o maan sa ko lica. Laloma' to kita. 是刚打完猎是不是？ 哦，不是，不是去打猎哈，我们是去山上走走哈，运动运动，顺便摘野菜。 真的吗？叫什么名字？住哪里？ 我是王维旺啊，雪莲部落的。 怎么又是你？这次有没有生气？是不是又跑去偷打山枪了？啊，上次我已经放过你一次了。欸，现在怎样啦？那你们现在这些死原住民都听不懂人话就对了。啊，东西嘞？拿出来。 误会大了啦，警察大人误会大了啦，这个只是去摘野菜而已啦。Kalahod, kalahod nira ro ina lamal. So'elinay takolod. Isa, anini a wawa, mafokil kami tiraan. Yo silamal kami haw, no ona 'ayaw haw. Ira to pakongkoay, no mato'asay. Maanen mi'adop, maanen i riyar, maanen a mimaan, kongko tiraan. Sa tangasa anini sikongko kita. Talaliyal kami haw. Paca'ay ko bonabonakan niyam. Marabarasan haw. Adihay kiya ko keke. Haw, anini. Icowa ko mamelaw ta, awaay to ko koki, awaay to ko bekbekel no riyar. Na'ayaw kami ira i sipongkangay haw, pakebkebay haw kiraan. Iya, o sicaangay a bekelay. Paca'ay karo. Inenem kami haw. Wawa nami holo. Paca'ay ta, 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 ta. Amani anini awaay to. Icowaay to hakiya. Hay. 喂。 喂，阿公，你有钓到竹鸡吗？ 那今天都没有打到猎物欸。阿公下次哦，再帮你钓钓看哈。 好，没关系，阿公，我还有几天就要放暑假了，你要等我回去找你哦。 好，安安乖哈，要听爸爸妈妈的话，还要用功读书哦。 好，阿公晚安。 晚安，晚安。 Mato'asay haw, mi'adopay haw. Ira ko lipawin no Kawas to mitih. Mangalay mala mi'adopay hananay haw. Akimen ko faloco'. Saan mapadak. Sa, talalotok. Na'ayaway a tamdaw cacay sa. Awaay ko katalawan. Ano sidemak iri, ano mamamana ca, cira to ko demak, misakapay. Ira sa ko manay a kongko haw no mato'asay. Sikatangay. Sakapakan to ya, to siseraay, siliyalay, sinanomay. Sidemak aca a kapihan.